Pamiarsa, limbaknyane virus corona ring Tiongkok, mawasana antuk pangrauh wisatawan mancanegara sane rauh ka Pulo Bali. Ngarepin pikobet puniki, pemerintah kaaptiang sida nedunang pangarga tiket pesawat ring genah tetujon pariwisata. Virus corona limbak ring panegara Tiongkok, penerbangan saking saha nuju Tiongkok kaandegang ajebos. Kawentenan punika janten mawasana antuk pangrauh wisatawan ka Bali sane sayan kirang. PLT Ketua DPD Golkar Bali Gede Sumarjaya Linggih maosang, pinaka pangupaya antuk nincapang malih pangrauh wisman puniki, paiketanipun sampun ngusulang makudang pamargi. Ring galah parikrama kasarengin staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga, Sumarjaya Linggih ngusulang mangda gelis ngaryanin kawijakan antuk nedunang pangarga tiket nuju genah tetujon wisata, utamanipun genah sane akeh karauhin olih wisatawan Tiongkok. Tiosan punika, dane taler ngusulang mangda ngamargiang parikrama tingkat kementerian wiadin BUMN sane kalaksanayang ring Bali, santukan sida nes pawasana kirangnyane pangrauh wisatawan mancanegara ka Bali. Oleh karena itu juga saya mengusulkan segera MICE atau meeting-meeting daripada kementerian maupun BUMN itu diadakan di Bali, sehingga jumlah daripada wisatawan Nusantara yang berkunjung ke Bali itu meningkat, mengobati daripada penurunan jumlah wisatawan yang ada dari Wisman, yaitu wisatawan mancanegara. Untuk itu, saya berharap sekali agar ini segera menjadi kebijakan oleh pemerintah dan Pak Arya Sinulingga menanggapinya dengan baik, dan beliau akan segera mengusulkan ke kementerian dan menindaklanjutinya juga nanti diusulkan dalam rapat kabinet. Yening pikobet puniki nenten kaicen gelis pamargi, katarkayang pangrauh wisatawan ka Bali tedun ngantos 2%. Krama taler kaaptiang nenten osah ngenenin indik virus corona, santukan pamrintah sampun nabdabin becik panglimbakan virus corona puniki.